Hlawv khaub ncaws tshiab zoo nkauj tshaj plaws li os. Cov ntawm no yog cov hlab na, muab thaij rau nej tau saib. Thaij ze ze li no, nws zoo nkauj heev na. Tshiab tiag tiag li na, leej twg xav tau no ces nug kuv tau ib zaug tam sim no. Cov hlab ntawm no zoo nkauj tshaj li na, khaub ncaws zoo nkauj tiag tiag, muab thaij rau nej tau saib ua ke. Ntawm no yog lub tsho nyuam qhuav xaws tau na, qhuav xaws tau yog ib lub mauv tshiab, qhuav xaws tau kiag zoo li no na, nws zoo nkauj tiag tiag li. No ib yog daim sev na, daim sev Hmoob Dawb ces cov tws na, nws tshiab thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Khaub ncaws tshiab heev li na, khaub ncaws ntau tshaj plaws li. Nws zoo nkauj heev li os, leej twg xav tau no ces nug tau na. Tus khaub ncaws ntau tshaj plaws li na, muaj ob peb hom li no. Ces li no, cov khaub ncaws no tshiab heev li lawm, laj no na, nws zoo nkauj tshaj. Peb saib ua ke na, cov hlab duav na, sev no na, zoo nkauj tiag tiag li na, leej twg nyiam ces nug tau, khaub ncaws tshiab tshaj plaws na, zoo nkauj tshaj plaws li. Peb ces zoo nkauj heev. Leej twg xav tau tsev twg no los nug tau, leej twg nyiam no los hu tau rau kuv na. Kuv tus npawb xov tooj ces kuv hais tias kuv tus npawb xov tooj nws yog hais tias 0376807310 no na, leej twg xav tau no ces hu ncaj qha tuaj rau kuv os. Khaub ncaws zoo nkauj tshaj plaws, tshiab tiag tiag li na. Nws zoo nkauj heev li os, leej twg nyiam no los nug tau na. Kuv nyob rau Moos Tso Xeeb Las na, leej twg xav tau no ces hu rau kuv. Xaws tau ib co ntau tshaj plaws xyov dais rau saud na, leej twg nyiam tsev twg no los nug tau na. Tshiab zoo nkauj tshaj plaws li. Tab sis no mas nws zoo nkauj heev na, ib txoj li no mas dai hlawv tus diav zoo nkauj tshaj plaws li na. Tshiab tshaj plaws li os, thaij li no rau nej tau saib ua ke na, leej twg nyiam no los nug rau kuv tau.